karakoma ino ma izy ty papasôsy. Papasôsy ry tsy lefaka ry zaza manampagnaza ry rio. Ataova agnaty saigninao fa karaha anao miprofity papasôsy koa ataony papasôsy miprofity anao. Anao koa fa lany manja mandeha mitady hafa izy. Azonao zay. Keny raha tiako koragny. Maro zaza madiniky tanora viavy amin'izao managna papasôsy. Mbô mahaiza magnararotra idy. Problème viavy madiniky sasany baka zegny kofa nanagna papasôsy, lany mandeha mividividy lamba, vidividy raha hitiragna, mandeha misitistily mandeha egny partout mameno bara, azonao. Mahaiza magnararotra papasôsinao, anao fa papasôsinao io magnararotra anao. Ary tsy anao raiky olo antohany papasôsy io. Kofa lany manja anao izy fa mibôgno mandeha tany hafa. Miala papasôsy araiky mampiditry papasôsy araiky anao. Mbola même chose. Miala papasôsy araiky mampiditry papasôsy araiky anao. Même chose. Ela ni ela lany manja anao ery papasôsy mandeha mizaha tany hafa fa satria sôsinjare misy fô. Fa ninonao ke hiatsaragnanao mazisky viagna. Mba mahaiza fetsifetsy zandroko. Mahaiza fetsifetsy kofa misy papasôsy zegny magnamboara raha araiky mbô maventy mahaiza manangina io tsy haiko hoe magnano asa madinidiniky magnano raha tadiavam-bola madinidiniky azonao raha karaha zegny raha atao fa tsy anao ndraiky egny anao igny jangevy mandeha magnaraka lamody mameno bara zay événement misy egny anao miboaka isaka weekend azala fa ny tegna tsara anao viavy tsy miankin-doha amin'ny lalahy mbô nanagna tady volanao anao zegny edy zandriko edy matôra zagnahary fô tsy anao raiky izy tiany papasôsy aby anao kofa tsy mahay magnararotro papasôsy magnararotro anao. Ouais.